А бывает в природе такая пора. Ветер стихнет, но листья трепещут. Взгляни на глобус. Вот он, шар земной. На нем Башкирия с березовый листок величиной. Всего лишь навсего, не больше обыкновенного листка. Береза же, великая Россия, так зелена, так высока. Веками тот листок сорвать с березы пытались и огонь, и ливни, и морозы. Елгалар төннен һөйләшә, болыт тауҙарға ҡунғас, йөрәктәр төнөн серләшә, аяҡ тауышы тынғас. Ниңә шулай, бит йылғалар, көндөҙ ҙә аҡмай тормай. Төнөн серләшкән йөрәктәр көндөҙ ҙә ҡаҡмай тормай. Таң һыҙыла, ә йылғалар һаман шылтыр-шылтыр. Күрәһең инде йыһандың ғашиҡ сәғәте шулдыр. Мустай Карим мечта. I climbed the top of the mountains. Echo greeted me. It was loud. I wanted to be a mountain. Now my dream is mountains with clouds. I explored deep seas, but why have the strongest wave rushed into my heart and haven't come down, disappeared? My dream is the sea in my heart. I fell in love with you for life. The fate and life merged together. You are able to love and be loved. You are my dream, my love forever. Суэй әйтә, сездә тегендә җиргә диләр, хәзер кар яткан. Кар нинди ул? Дип аңлатам. Кар суэй, ел сөяге төсле, шикәр төсле, шундый ак кына. Тик аклыгы синең тешләреңнән. Кайтыш булыр, булса чак кына.